Inche nabo mberete iga, torochi? Bono onye gokong'ancha, naye orarore. Inche nagwancha korwa paara inche nabo tatwara kende gionsi, gose nabo ngoisaransa bono. Eh, isaransa aye, Nonye nonye korwa tokonyora gose hakikisha obo. Intwe na abanto abamo baba, naende ntoigwanaine. Naende chiraba echi nabo nkobeka, nabo tokonya gosanga. Eh, bono bono intwe ntobwati mang'ana narende, naende intwe Archbishop Kwangoki. Gaki, inche naye Kwangoki. Bono ntoraa tosikaine, ekero twachakire koigwana iga, Bono naende omanyete togosaba Nyasaye buna gwateba, twaenda ekanisa. Bono tochia gokora enyangi bono. SDA gwateba? Eh, tokoenda tokore egasi? Eh, eh, naende omanyete egasi tekobora bono buna aye gwachire iga, eh, egasi nabo egotoka town. Gose aye ne engineer, eh. Egasi enyinge sana nakorire naende. Inche nabo ngokora egasi ya hoteli. Eh, omanye korosia chichabati? Yaya, tingosiba chisani. Mandazi? Tingosiba ebinto biria abanto bakoriera. Igo bono ogochia koroseria amandazi? Tokonyara? Ntokorosia naye. Okay, inche nkobundisa. Togosoma ase egetabu. Inche nkobundisa aye, buna okorosia. Enyomba eye nengiya, nabo tokonya kobutera. Yaya torochi nkwarora amatobori isiko aya? Eh, nekwene nere aria, alafu inche inche chibesa nchire nkobeka ebenki ime iga, ritorusie. Tokore ki? Tobwate oboremo? Torete omochanga. Oboremo ande amo. Ase okorema, nkorema nkorema ande, chibonchari mono aria. Eh, oboremo lakini ase obegete ebituma mboro, Eh, ena tokogotebia eh, ogende eh. obwoni. Yaya ti ng'aki naoni gaki naye nokore okorema korwa. Naki tokoragera Abatari bono. iga aya iga nagotebia chinyomba nchire aa tokoragerera korwa. Aye ogotwara chiroom echi inche aye kwaragera, inche ginkoreta nka. Tonya kobacha twareta tochi torigie tobore bono. Bono gose gwateba egasi kwenge gochia? Egasi yaya, egasi bono natiga, ase eng'encho nakonyora bono kwang'anchire. Yaya togotiga egasi bono, tiga Lakini inche nyakobangera nabo nkoegwa chianga, chibesa, chinsa. nyakobangera chianga echi chire abwo, ng'abuse enyomba, Ogochaya nabo okonyora nkorosia inde lunch. Ase kwanyora, Lunch bono? ase kwanyora ng'a ng'a nase tomenyete. Oo. Tata ominto atosereti, atosereti. Eh, lakini bono rende. Nabo nkoenda ndare risosa rero rioka. Tori nendara? Tori lunch. Nendara. Ekero twarire, nabo tomanye konyora kwarure egasi na chibesa. Naende omanye naki? Inche na omokungu ngebangete aroro lakini Eh. na- lakini Inche nanye narorire, konyuoma aye naende mo- nomuya, nomuya nanye ore, konyuoma. nanchire. Gose aye nobwate omokungu? Torochi buna nakorigereirie yaani ong'anchete naende Bishop gaki narorire. naye inche nagwancha, nobwate omokungu? Aya. Omwana? Nimbwate. Nabo ngocha konyorera abana. Esukuru twatebiwa ekero omokungu akonyioma na omosacha, akomoa abana. Eh, bako. Yes, yes, yes. Oyo ne ebuku nabo egoteba igo. Genda orarore egasi, nogocha onyora inche bono aminto. Eh, bono. Ebinto Iga binde nabo mwago. nabo nkorigereria, konya goechoka ndaye bono. Ah, sawa. Aye nomuya gaki bono. Bono aye nomogaka one. Eh, bono.